Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamillabinti duamillabintunu, Lei regionali bintiduus duamilladixotu, artìculu bintiduus. Saludi a totu is amigus istimaus, po sa puntada de oi de Cosas Bellas seus benius in Barigadu e a Usache, chi est sa bidda de importu prus mannu de custa regione istorica de sa Sardigna. Seus propriu acante sa cresia de Sant'Antoni de Padua, seus in una edificatzioni de su millecincuxentus, sa fàbrica de custa crèsia torrat a cussu tempus e est totu fata in pedra de mola, cummente totu custa bidda ca est formada de tres brugus diferentis, c'est Busachi de Susu, Busachi de Giosso, Campu Maiore, duncas tres logus de importu chi ant formau custa bidda. Ma poita seus benius innoi? Innoi in Usache nc'est una Traditzione antiga e manna po su traballu de su linu e po is costumus sardus, ca funt diaderus una cosa de ispantu e de importu mannu. Duncas nosu eus a connosci mellus custu logu, ma prima 'e totu eus a connosci mellus Usache e duncas andaus ande su sìndigu Giuanne Orrù e issu s'at a contai is cosas bellas de custu logu e poi andaus umpari in su museu de su linu e de su costumini usachesu. Andaus. E duncas fueddaus de custa 'idda 'e sa bellesa, Usachi, cun su sindigu Giuanni Orrù e Usachi immoi mi parit ca funt milleduxentuscincuanta abitadoris innoi, ma in is tempus antigus nci fiat meda prus genti, no? Si, intantu 'osi nau bene benios a Busachi. Gratzias. Est unu praxere sa presenza de 'osateros oe po fueddare de una 'idda chi at sempre tentu un'importanza manna in sa Sardigna. Ma deu pensu ca in Barigadu fortzis Usachi est sempri stetia sa bidda de importu prus mannu, no? Est sa 'idda ancora oe sa 'idda prus manna, fintzas a su millenoghentoschimbanta podiamus narrer ca teniaus grosso modo tremilla abitantes, oe comente fusti nando tue seus calaos a milledughentoschimbanta. Custa fut una 'idda manna, carateristica est ancora oe, e fut una 'idda de de massajos e de pastores, una cultura chi ancora oe est presente, una 'idda legada meda a sas traditziones popolares, est una 'idda chi si conservat ancora po su chi fut, po su chi e su chi est oe est su chi fut fintzas tantos annos faet, una 'idda de de trachite, de perda, sa valorizatzione de sa perda prima prima 'e totus e sa valorizatzione de sas antigas traditziones, su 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 costùmene, su tessòngiu, su ricamu, sa sos pratos caraterìsticos chi sunt Beh, innoi innoi teneis una cosa chi est tropu bona, ca est su succu, a no? Una de is cosas ca faint innoi. Si, fui nando su propriu custu, ca sa sa coghina busachesa est semper istada comente narrer determinada de sas coltivatziones e de sa e de s'atividade agricola e pastorale chi beniat fata e quindi su succu est unu de cussos pratos chi ponet paris su derivau de su trigu, ca Busachi fut una 'idda inue si semenaiat trigu meda, cun e quindi sa pasta, cun su casu, bidda de pastores, e su brou. chi derivat apuntu de de sa petza nosta etotu, ecco, quindi e pois sa cosa chi ddu chi ddu fait prus carateristicu est su tzaferanu, ca poita in bidda s'est sempre coltivau finzas su tzaferanu, quindi nosu teneus custa traditzione. Giuanni, tui as nau una cosa chi po nosus est diaderus de importu, poita s'at portau innoi a Usachi, poita su traballu de su tessingiu, is bistimentas de is feminas e de ominis de sa traditzioni, duncas is costumus e su linu. E custu est unu logu po sa bellesa de is bistiris, poi ddus emus a biri impari in su museu chi eus andai a connosci mellus, e est una bidda chi at sempri manifestau bellesa e infati Filippo Figari, ca fiat grandu pintori casteddaiu, at portau in su Palatziu Baccaredda de Casteddu propriu una festa de de sposongiu de Usachi propriu afrescada in in d'una aposentu de de su comunu de Casteddu, de cussu chi est oi su comunu de Casteddu. Si, su costume nostu est ancora unu costume chi medas feminas, sas feminas de una certa edade bestint ancora oe e nosu aus sempre tentu unu unu legame propriu particolare a custa traditzione, a sa traditzione de de su costume e comente fusti nando tue a s'initziu de su Noeghentos unu de sos prus mannos pitores de sa Sardigna apuntu Figari at dopo ai girau in meda biddas at isceberau su costume 'e Usache propriu po andare a rapresentare s'amore in Sardigna e quindi issu est benia innoghe ch'est istau prus de duos annos e at dipintu propriu su matrimoniu busachese comente simbulu de s'amore in Sardigna. Noso de custa cosa nde seus fieros e orgogliosos e seus fintzas arrejonando cun su Comune de Casteddu e cun sos familiares de Figari po cricare de arregordare cust'opera grandiosa chi est istada fata chi at giau tantu onore a su Comune de Busachi. Quindi aus a andare a dd'intitolare fintzas una una cresia isconsacrada in ue ant a essere, comente narrere, postos totus sos dipintos suos, non sos originales ca comente as nau tue custos sunt de su Comune 'e Casteddu, però ecco noso chereus comente narrere riprodurre, non mi benit como su fueddu in sardu, s'opera de Figari, torrare a fàere e fai custa custa magnifica cosa. De custu aus fintzas fueddau cun su Comune 'e Casteddu e quindi ddu at unu progetu chi est giai in fase de de realizatzione e quindi fra non meda tempus aus a fàere una una manifestatzione vera e propria propriu po arregordare s'opera de Figari. Duncas, e nosu immoi emus andai propriu in cussu chi bosatrus tzerriais unu cunventu, ma est una cresia iscunsagrada e duncas ingunis aintru nc'est unu mundu bellissimu de biri, de diaderus de importu mannu e ingunis s'abetat Antoniu Cordella e cun issu emus a connosci mellus custu mundu. Deu ti torru gràtzias Giuanni po custa bella accoglienza chi s'eis fatu e immoi andaus a biri is prendas bellas ca teneis innoi in Usachi, una parti de is prendas bellas, poita innoi est totu una prenda custu brugu. Si, gratzie a bosateros, insoma seis in manos bonas ca poite Antoni est fintzas. unu cultore de sa limba sarda, at fatu fintzas sa tesi in sardu, quindi siguramente fintzas mengius de mei agatat sos fueddos giustos po po ispiegare mengius sas cosas. E nosu andaus a dd'agatai. Gratzie meda. In totu custas puntadas nd'eus biu de logus bellus e de ispantu, ma custu est diaderus unu logu de incantu e de ispantu. Saludi Antoni Cordella, gràtzias po custu cumbidu, po custa possibilidadi ca si donais de fai connosci a totu is sardus beni custu logu de ispantu usachesu. Salude Ottavio e beneniu a Busache, ma beneniu fintzas a inoghe a su Museu de su Costumene e de su Linu de Usache. E deu apu nau, aspetta, custu logu de incantu contamiddu, poita mi paret ca siat su, su, bosatrus ddu tzerriais su cunventu, est una cresia antiga de su Cincuxentus, e ita fiat, su logu de is paras dominicanus, aici? Est sa cresia, est abarrada solu sa cresia, su cuventu non teneus prus su cuventu ca est nd'est orrutu, e est fut un'istrutura naus de su millechimbeghentos chi aiat fatu costruire Gerolamo Torresani chi fut unu marchese chi est de 'idda ma fintzas conte de Sedilo e paris cun su cun para Franchiscu Maxia chi fut su diretore de s'Ordine Generale de sos paras in Sardigna, de sos dominicanos, at crèfiu fàere in bidda naus custa crèsia e custu cuventu. Su cuventu cun sos paras, sos paras dominicanos, sunt abarraus fintzas a su milliottoghentostrintabattor, pois Unu decretu de Monsignor Bua, s'arcivescovo de Oristanis, che ddos at fatu andare e at serrau totu su logu. Est una cosa tropu bella custa. E innoi, in custu logu, ita fiat de sa cresia custu? Custu naus ca est su logu prus bellu de sa cresia poita est una capella e est una capella fata in stile gotico manieristico, però est fintzas un'istile naus ispagnolu, su chi naiant stile plateresco, unu derivau de plata argento. Pròpiu de sa de su de comente triballant sa prata in Eh sì, poita Ispagna. custu diaderu parit totu cesellau, invece est totu muntau, est una cosa, e e custa est totu pedra de mola, ita est custa? Custa est pedra perda nosta, naus, sa perda chi s'agatat ancora in bidda, chi faint sas domos e totu. E àteros duos esèmpios de una capella, po narrer, fata de custa manera est in sa crèsia de Ardaule, una capella in sa crèsia de Ardaule e fintzas sa capella de Santa Maria in sa crèsia de Serramanna. Custa est una crèsia, eus nau, scunsacrada, poita immoi est diventau museu, ma innoi ci fadeis manifestazioni culturali, innoi in Usachi nci funt medas cosas, coru polifonicu, su gruppu folcloristicu e dogna cosa. Po narrer sa beridadi sa crèsia nd'est orruta, est istada torrada a fai in su millenoighentossetantachimbe cun unu progetu de su de professor Giovanni Lilliu e poi est istada posta po fai su museu e po fai manifestatziones de sas associatziones culturales. Però non teneus unu documentu chi narat ca sa crèsia est istada iscunsacrada, ca est nd'est orruta, nd'est orruta sa crubetura e poi est istada torrada a fai a coa. Ah, deu apu lìgiu scunsacrada, infati dd'apu domandau poi cussu. E innoi aintru nc'est totu unu mundu, unu mundu chi contat sa bellesa, unu mundu chi contat s'abilidadi, su traballu de totu sa filera, podeus nai, de su linu, de sa terra fintzas a su bestiri, no, naraus. E duncas innoi in Usachi prima ci fiant medas familias, in s'Otuxentu Angius Casalis chistionant de Usachi cumenti unu logu aundi nci funt cuatruxentu triagius, unu traballu mannu de totu custas cosas. Contami cumenti est oi su mundu de su linu. Tando, como su tempus de su linu est passau, podeus narrer, ca ormai non nc'at nemos chi chi ddu ponet, nemos chi ddu triballat e ormai est totu a comporare. E como su mese Santu 'Aine, ma su mese Cabudanni puru, fut su tempus chi aprontant sa terra po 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 ddu poder prantare. Dd'arant sa terra fintzas duas bortas e poi si ddu semenant. E po narrer, po creschere ddue poniat in d'unu mese nde fut giai foras de sa terra, ma in su mese de abrile su linu fut frore e podeus bier sa fotografia chi est inoghe. Bellu, est propriu bellu, est frori biancus, est bellu, diaderus bellu. Poi Su fatu però est forsis, tui as nau una cosa ca immoi non ddu traballat prus nisciunus, ma est a nai ca a traballai custu est una cosa diaderus traballosa, una fatiga manna. Ddue cheriat tempus e ora e triballu de mascus e de feminas, ca una 'orta chi su linu fut prontu, fut prontu in su mese 'e maju, naiant po Santu Bernardinu boga linu, e tando fut su tempus de nde ddu 'ogare. Su linu prontu po nde ddu 'ogare est siccau, non giughet prus su frore. Comente custu chi teneus innoi. Comente custu chi teneus inoghe. Su linu nde ddu 'ogant e primu de triballare naus sa su linu sa fibra nde 'ogant su sèmene, ddu magiant po nde poder bogare su sèmene chi serviat po ddu semenare sos annos a innantis. Una 'orta chi nd'aiant bogau su sèmene, poi su linu si faiat. Su sèmene est custu chi nc'est innoi in pitzu, sa no? Su chi est innoi in pitzu. Poi ddu bieu. Poi ddu. Primu de ddu poder triballare, prima 'e totus ddu faiant a mànigas e poi doighi mànigas faiant un'òbera. Ah. Comente su mannugu e sa màniga de su trigu. Custa chi seu biendi innoi, no? Custa funt mànigas, no? Poi ddu poniant a suta 'e s'abba, ddu calànt a frùmene, ddi poniant perdas in pitzu e naiant po dd'indrucare, ca a su mancu gasi faiat prus a ddu triballare. Ddu depiat ammoddiai pagu pagu, a no? Si. A de chi no si segat candu ddu ponis a traballai. Cumenti si zerriant custas machinas? Sos ogronos, s'ogrono. S'ogrono. E una 'orta chi nde ddu 'ogant de s'abba, chi ddu lassant indrucare, su linu ddi 'aiant una magiada, sempre cun su magellinna, e poi ddu 'etant a s'ogrono e ddu triballant gasi, po nde 'ogare, naus, su sa brutesa de sa de sa pranta. Ddu pistant, no? Ddu pistant e pois una 'orta chi nd'essiat, naus, sa fibra, dda sighiant a triballare, faiant primu sos magiadògios e ddos sighiant a magiare a magellina. E arribant aici, no? Custos funt. Custos sunt sos magiadògios. Pois tando ddos torrant a aperrere e ddos passant in sas iscardas, sunt sos pètenes fatos de linna e de de puncias e tando sa sa su linu prus bellu, su pibideddu, fut su chi poniant po fai su pannu prus fine, su pannu de ses e su pannu 'e chimbe. Aici in custu modu? Ecco, custu eia, custu est ancora naus de triballare però. Ah, custu est de triballare. Pois sighindo a ddu passare sos pètenes in sas iscardas bessiat su pibideddu e s'àtera fut s'istupa chi poniant po fai sa cosa prus pagu prus pagu 'e contu, naus, e tando cussu fut de su pannu 'e batoro, su pannu 'e tres e su pannu 'e duos e mesu, chi naiant su pannu 'endere, su chi giughiant a sa biddas a presu o a sa bidda de Cabesusu po ddu 'endere in sas festas. E duncas, insoma, totu custu traballu poi si poniat totu, s'arribat subitu a su triagiu o nc'est ancora traballu de fai? No, ddu est ancora su pibideddu ddu fillant cun su fusu e sa cannuga e poi ddu poniant prima 'e totu in s'ordiollu po ddu podi betare a su tellàgiu e s'isciubru po ddu tèssere e poi si nde faiant fintzas su fillu po ddu 'etare po trama e poi si nde faiant nentzollos, de sos nentzollos bellos a sos nentzollos de ogna die, asciugamanos, pannu de fache e totu sas cosas chi serviant. E ma camisas e. Fintzas sas camisas de sas feminas. Is cratzonis e totu po is omines, no? Sa camisa, sa maniga sa prus pare, sa maniga de linu, sa sos chi naus nosu sa maniga de pannu, po sas feminas e po sos omines eia, sos catzones. E poi totu ddu bieus, poita innoi teneis totu un'espositzioni bella de cosas, de prendas, de diaderus de linu e atras materias, materialis, istofas e totu cantu. E duncas poi in su teaxu ca teneis innoi, ca est un'atru aposentu bellu, custu est totu restaurau mi parit, no? Est istau totu torrau a faere sa prima 'orta su millenoighentosetantachimbe, poi est istau torrau fintzas a biri callecuna cosa custos annos. Ecco, in custu tiaxu nci fadiant puru aratzos, tapetus o ita totu? Totu, de sos aratzos coloraus in lana niedda, lana colorada. Cioè non traballant sceti su linu, no? No, triballant fintzas sa lana e dd'ischidiant fintzas fàere ca faiant mantas, sa mosta 'e su sole est sa manta nosta, podeus nàrrere, ma ca aiat fintzas àteras mostas chi sas fèminas ingollent in su guardarroba ma che nd'at veramente cosa. Na, Antonio, custus tapetus mannus ca teneis innoi. Tando, cussas sunt mantas chi tenent unu chent'annos, apo a nàrrere, e una est una manta chi faiant agiumai semper, ddi naus sa mosta 'e su brocau. E poi non nde faiant solu nieddas, nde faiant fintzas biancas, sa mosta 'e su sole dda faiant bianca, E a s'antiga ddas faiant a tellos, cantu fut lagru su tellàgiu. Pois, daghi ant bogau sos tellàgios prus mannos, chi faiat a ddos illagrare, tando ddas tessiant totu a unu tellu e nadu sa modernidade comente est arribbada. E certu, certu, certu. E duncas, insoma, innoi eis aguantau beni sa memoria, chi est chi benit innoi in custu museu? Ita funt turistas sardus, benint de foras, piciocheddus de is iscolas, chi est chi benit? Ma naus ca benint sos piciocheddus de iscola, benint sos istràngios, ma benint fintzas sos sardos chi mancari s'agatant inoghe e no ischint. ite che podet àere in bidda e tando abarrant meda bortas ispantados de su chi agatant. Ah, e duncas immoi nc'est calincuna azienda, artisania ca produit mantas o tapetus o non nc'est propriu prus nudda de. A die de oe naus ca sos tellàgios chi naiat Angius Casalis in s'Otoghentos como non che sunt prus. Non nci funt prus. Prus che àteru che sunt, ma sunt iscòncios e postos in calicunu àngulu de magasinu. E duncas in is domus, ma aziendas e totu non nci ndi funt prus. No, non che nd'at. Ah, pecau. Ma mancu mali ca bosatrus eis mantenniu cun custu museu custus arregordus, poita Usachi fiat de importu mannu no sceti po totu su barigadu, ma po sa Sardigna intrea, po su traballu de su linu e totu cantu. E infati bieus sa bellesa de custu logu e su gustu de is feminas de fai is bistiris, cussu chi tzerriaus is costumus, innoi in Usachi est diaderus una cosa de ispantu mannu. Forsis podeus nai, nosu eus nau sempri ca Usachi tenit is costumus, chi podeus nai in sa Sardigna funt meda, poita dogna bidda tenit su bistiri cosa sua, Però propriu comente bellesa podeus nai ca fait parti de cussus grupus e de cussas biddas ca tenint is costumus prus bellus, prus rafinaus, prus rifinius, prus traballaus e totu cantu. E deu Antoni ti domandu si tui mi podis acumpangiai a biri custas prendas bellas chi teneis stugiadas in vetrina, si doveis oberri vetrinas poita de chi no no si bit beni. Cun praxeri. Duncas De su linu eus spaciau, nc'est atra cosa no ti benit a conca, no? Eus nau totu, no? Bos apo nau totu, si calincuna cosa est istada ammentigada. E no ti fait nudda, poita sa cosa bella, Antoni, cali est, ca nosu depeus sceti fai sciri beni a sa genti, a is sardus, poita nosu chistionaus de cosas sardas a is sardus, e poita Meda bortas funt is sardus etotu ca non connoscint sa Sardinna, si ndi andant a foras e non scint nudda ne de is biddas ne de is cosas chi fadeus. E duncas nosu fadeus, sigumenti immoi cun custu Covid maladitu chi nc'est in custus dus annus, s'est sviluppau cussu chi tzerriant su turismu de prossimidadi, no? Duncas sa genti andat acanta 'e domu etotu e non connoscint custus logus diaderus bellus chi contant sa storia etotu de sa terra nosta. E duncas innoi in Usache nc'est custu logu chi sceti puru si fiat sbuidu balliat sa pena a benni innoi po biri su monumentu, ma sigumenti innoi aintru nc'est un'altra ricchesa chi est cussa de su linu, de su costuminu, de sa tessìngiu e totu cantu. E duncas Antoni, andaus a biri custas bellas cosas de is costumus sardus de innoi. Duncas Antoni, deu giai connosciu beni is costumus de Usachi poita apu biu no sciu, milli bortas forsis su gruppu Usachi Bella Mia, chi est un'atra cosa de is prendas usachesas, e duncas eus biu totu is costumus bellus chi usant feminas e ominis, poita bellus siat s'unu che s'atru, ma innoi nci funt diaderus, nc'est sa possibilidadi de ammirai diaderus totu su traballu de ispantu ca faint in custas camisas e totu cantu. Cumintzaus a contai calincuna cosa, sigumenti nosu seus innoi e custa, in custa vetrina, ita totu nc'est? Contamindi. Tando, podeus narrer fintzas ca Busaca est una de cussas biddas chi unas cantu feminas bestint ancora in costume dogna die. Est propriu su 'estire issoro e non nd'ant connotu ateru, po narrer. E inoghe teneus totu sas arratzas de su costùmene. Su primu, nau su prus bellu po su 'e sa fèmina est su 'estire priorissa, ddi nau fintzas su 'estire orrùbiu, e est su 'estire chi sa fèmina giughiat po s'isposòngiu, po andare a isposare, ma est fintzas su 'estire de sas priorissas, su grupu de sas fèminas chi che funt una 'orta in crèsia, como ja non che nd'at prus, chi aprontant totu sa cosa po sas festas e duncas ddi nau su 'estire de priorissa po cussu puru. Su 'estire priorissa est giughet sa 'unnedda orrubia, totu sas ateras gunneddas invece sunt gunneddas nieddas de de tela, primu ddas faiant sa tela fut essia in domo, sa chi nant orbace, nosu ddi naus tela, e pois est istada cambiada cun su pannu fine, sempre de lana. E a segunda de sos cuncordos chi giughet sa 'unnedda e a segunda de s'orollu, s'orollu est propriu su sa sa parte finale de sa de sa 'unnedda, ddi naus unu nùmene, ddu est sa 'unnedda 'e velludu chi teneus inoghe a pallas, poi sa 'unnedda de fita 'irde, de fita sambingia, sa 'unnedda cun s'orollu arrecramau, sa 'unnedda 'e frocos. Però, abeta, po po fai biri beni is cosas, duncas, aturaus in su costumu de festa, de priorissa e totu cantu, chi est custu cun sa gonna orrubia, cumenti as nau tui, e. Contasì sa conca, cumenti ddus tupant is pilus, cumenti si ponint custu velu ca tenint, contasì de custa cosa. Tando, prima 'e totu sos pilos sunt imboddigados in duas trincias, naus, e poi su muncadore istringhere o muncadore di peo, unu muncadore de peu biancu mai nieddu cun su cun su 'estire orrubiu, ch'ammontat sos pilos. A pitzu de su muncadore istringhere, cun su 'estire priorissa andat su muncadore tullu. Su muncadore tullu chi est arrecramadu a manu, a s'antiga funt mancari prus mannos de sos chi faent como, ca pois un'àteru impreu chi faiant de su muncadore tullu fut a ammontare sos baullos daghi unu moriat. Ddu poniant po cussu puru e ddu poniant fintzas po ammontare su brasciollu de su pipiu, sa culla de una 'orta, podeus narrer. Pois sa camisa de su 'estire priorissa est una camisa de tellecotone arrecramada totu a manu, sas mànigas puru sunt in tellecotone e teneus fintzas àteras camisas invecias chi sunt a màniga de pannu, ma non dda poniant cun su 'estire orrubiu. Su 'estire orrubiu eus nau, sa massi, cussu chi nant sa massima gala, cioè su bestire de importu prus mannu ca E a s'antiga non ddu teniant mancu totus, ca a bortas sas isposas chi depiant andare a isposare ddu pediant, ca non totus si ddu podiant permìtere a tempus de tando. Como mancari nde tenent fintzas prus de unu. A pitzu de sa camisa andant sas pallas, sas pallas sunt o de brocau o de seda, de frocos, podent esser de medas cosas. E infati de de sas palas ndi teneis unus cantu innoi in Nde teneus unus cantu de dogna arratza. De ita stoffa funt, cumenti funt? Tandu ddas faiant de brocau, de brocau biancu, de brocau grogu, orrubiu, de dogna colore, brocau sambingiu, ma ddas faiant fintzas de seda, seda de dogna colore, e a segunda de su colore chi fut sa chi funtiant sas pallas, ddas cuncordant, ddas orollant a orrubiu, a sambingiu, a grogo, e pois sas pallas serias fintzas ddas orollant a nieddu. Non solu sas serias, fintzas sas bellas, po narrer sas arrecramadas, ddas orollant a nieddu, però sunt sempre palla de festa. A pitzu de sas pallas, in su 'estire orrubiu, a prus pare, andat su gipone. Su gipone podet esser cussu puru de brocau o de seda. Inveces sos gipones chi jughent cun sa gunnedda nieddas sunt gipone de seda niedda e ddu jughiant in ocasiones particolares, podeus narrer, ddu jughiat sa nonna po andare a batiare su pipiu, e ddu ponent ancora oe po che ddas interrare, sas busachesas chi sunt in costume, e sa chenabara santa ddu jughiant a cresia e in pagas ateras ocasiones, naus. E inveces su 'estire de usachesa est cussu chi gipone non nde jughet, sunt sa màniga de camisa chi si bient e su muncadore biancu. Comente custu? Comente custu, custu est su 'estire prus bellu naus a pustis de de su 'estire orrubiu, ca sa 'unnedda 'e velludu est una de sas gunneddas prus bellas. Ddi naus gunnedda 'e velludu po s'orollu chi jughet. Custu est diaderus una cosa de de ispantu, bellissimu siat s'unu che s'atru. E acanta 'e su bestiri arrubiu c'est un'omini, su bestiri de de omini, cussu puru est de festa manna. Su bestire 'e s'omini naus ca est prus semplice de su 'e sa femina. Sa camisa est una camisa bianca in cotone arrecramada in su innantis, in sa petorra 'e nanti, poi su cosso est de velludu nieddu, su cabanu Sempre sa mani giughet sa maniga de velludu e sa s'allevatu dda faiant de tela e ddi naus cabanu a cuideras ca giughet sas cuideras inoghe in sa in sa palla. Poi invece sos catzones sunt in linu e su gonnellinu e sas catzas. Gonnellinu ita est uresi? Sas arragas chi e est in pannu o uresi? No in pannu fine nieddu. Ah pannu fine nieddu. Poi a s'antiga ddas faiant fintzas de tela però. No, e a propositu de pannu nieddu, su costùmene, su bestire 'e dolu, ita sutzediat candu is feminas diventant viudas o perdiant unu fillu, po dolu mannu naraus? Po su dolu mannu, su dolu istrintu, su dolu carrigu chi naiant primu fut totu su 'estire totu nieddu, sas gunneddas non giughiat prus cuncordos, fut orollada solu Ma ddas intinghiant propriu? Callecuna eja, intinghiat sos frocos e callecuna gunnedda de dolu antiga s'agatat chi jughet solu mancari unu galloneddu o unu frocu però intintu a nieddu, ma pois non s'est fatu prus, como non ddu faent prus po narrer. Sas pallas sunt totu nieddas, su gipone est nieddu etotu, ma sa cosa chi distinghet sa usachesa viuda est su muncadore grogo, Su muncadore chi primu fut biancu, pois dd'intinghiant a tzafaranu, a s'antiga, e est propriu su muncadore grogu su signale 'e su dollu. Duncas ci funt dus coloris po su dollu, no? Su grogu e nieddu, no? Su nieddu est totu su costume naus, a parte sa camisa bianca. Sa camisa abarrat bianca, poi sas pallas, su gipone, su parenanti e sa 'unnedda sunt nieddas. E su muncadore pois benit ammontadu e su parenanti de ammontare. E a s'antiga, daghi su dolu fut propriu istrintu, ddu giughiant fintzas e naiant agu in gùturu, cun d'un'agu chi serràt inoghe. Bene, lassaus su dolu e passaus a is cosas inveci de sa vida e de sa bellesa e in cust'atra vetrina teneis atras cosas bellas, un'atra modalidadi de bistiri, sempri de festa mi parit, no? Un'atra moda, naus, de usachesa chi est sa usachesa chi giughet sa 'unnedda 'e fita 'irde e fintzas sa 'unnedda 'e fita sambingia. E tenit custu pannu ananti totu in Custa est s'antarella, s'antarella de pannu, de linu, chi crociant in chintzu Ma tenit totu unu significau rituali e totu, s'usaiat poita. Po narrer, si poniat sa die 'e su presente, daghi bessiant de sa 'omo de sos isposos po giughere su pane, su succu, sos druces a domo de sos isposos a pustis cojuados. E cambiat, naus, de s'atera moda de costume ca s'antarella est in linu, invece s'ateru costume giugheus su parenanti a fita sambingia. E poi si giughet sa màniga de pannu, invece de èssere de cotone sas mànigas sunt in pannu, però sunt semper arrecramadas a manu. Poi su muncadore invece no est muncadore 'e tullu comente su 'estire priorissa, ma est unu muncadore biancu. Po nàrrere ca sunt sa gunnedda de sa festa daghi andant mancari a sos ballos, podiant pònnere sas gunneddas, non funtiant sa gunnedda de velludu o de seda niedda, ca mancari funtiant prus po giughere a crèsia o po sas festas naus de Deus, festas religiosas, inveces cussu fut sa 'unnedda de sas ateras festas, de sos ballos, de chi giughiant. Bene, duncas eo biu su mundu de is mannus, ma si bistiant is piciocheddus etotu, e duncas teniant, nci fiat propriu una moda po bestiri is piciocheddus prima chi intrant in su mundu de is mannus, no? Duncas innoi teneis unus cantu modellus de de is bistiris de is piciocheddus, a no? Eia, fintzas sos pipieddos. Innoi nc'est meda linu mi parit, o no? Eh, calicuna cosa dda faiant, faiant sos camisoteddos de sas pipieddas, ma fintzas de sos pipios, apena naschios giughiant custu camisotu, ma poi si cando immanniant su 'estire assimbigiaiat semper a su 'estire de sa manna. E sa cosa bella de su 'estire pipia est sa caretta, non giughiant muncadore, ma giughiant sa carettedda pitia e fu podiat essere de medas cosas, s'acatant caretta de brocau, caretta de velludu, caretta de frocos E poi sa camisedda de sa pipia fut sempere a una petorra ebbia. Sas petorras de sa camisa manna sunt duas, si ponent una in pitzu 'e s'atera. Invece a s'antiga de sas pipias sunt a una petorredda e poi giughet sas pallas prus pitias e un'allatzada in chintzu daghi fut pitichedda. Beni. Duncas po spaciai custa bisita nostra acabaus cun s'omini ca smittit de bistiri sa bistimenta cussa traditzionali fata innoi po cumentzai a ponni pannus in bellutu e totu cantu, de cussus a sa tzivile naraus, no, ca fiant de importatzioni, totus ugualis e duncas non s'arreconnosciat prus de cali bidda fiant poita is bistiris fiant cussus. Ed est custa in bellutu, no? Certu, su 'estire 'e omine est istadu lassadu meda primu Su 'e sa femina ddu giughent ancora, invece su 'estire 'e s'omine a pustis chi nde sunt torrados de sa prima gherra ant lassadu catzones e e arragas e ant postu pantalones de velludu, mancari ant apompiadu su cosso, sa camisa e su cabanu, cussos giai. E su cabanu est su chi giughiant chi est bessiu a coa naus, ma primu a s'antiga giughiant fintzas su gipone nieddu E pois teneus fintzas sa testimoniantza de su gipone orrubiu, su gipone chi at pintau Figari in sos cuadros chi sunt in su Municipiu 'e Casteddu, e de cussu nde teneus unu ebbia. Unu gipone orrubiu, de pannu orrubiu, arrecramau e aforrau a pannu. E est istau riscopertu, naus, custos annos passaus. Andat beni. Duncas Antoni, mi parit ca immoi eus donau bellas indicatzionis a chini tenit agrosidadi in custu mundu po connosci beni is costumus usachesus, ma prus a prestu custa cosa de importu mannu, su traballu de sa terra, de su sartu, fintzas a is bistiris ca fiat su linu, ca intzandus innoi, cumenti as nau tui etotu, e si traballaiat meda. Una crosidadi, custu, custas iscalas aundi portant? Est tropu bella de biri. Custas giughent su campanile, inue ddue sunt is campanas. E nc'est, imoi ddu seu biendi de foras, is ripresas, Massimu sta ammuntendi sa faciada faciada de sa cresia, duncas bieus custa cosa, est unu pagu particolari, chissà cumenti fiat in is tempus antigus. E duncas mi parit chi eus spaciau, a no? Atra cosa, si ndi seus scarescius calincuna cosa, no? Mi paret ca no, no, si calincuna cosa est istada dimentigada inoghe puru. Nosu naraus, benei in Usachi poita innoi nci funt festas mannas, eus nau ca sa festa mera su Santu Amparadori, Sant'Antoni mi parit. Sant'Antoni. Sant'Antoni, e tui ti zerris Antoni, evidentementi, non mica no de badas. E duncas innoi faint una festa manna in su mesi de. De làmpadas. De làmpadas, e su trexi mi parit, su trexi. E duncas podeis benni po sa festa e nd'aprofitais po Tastai su succu ca est una cosa diaderus bona, ma meda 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 bona. Ma prus a prestu po castiai custas prendas mannas ca ci funt innoi in Usachi, in custu logu chi tzerriais su cunventu, ma est su museu, sa mostra, tzerriaidda cumenti 'oleis, ma est una cosa diaderus de importu e de ispantu. E duncas torraus gràtzias diaderus Antoni e cun tui a su sìndicu Giuanni, deu 'ollu saludai Linu Cordella ca issu est un'atra persona chi si si impegnat in sa cultura e sa traditzioni de Usachi e totu cantu e cun su gruppu e duncas gràtzias a issu puru poita deu apu tzerriau a issu po benni innoi in in Usachi. E si si fait prexeri amigus de Cosas Bellas, atras cosas bellas ddas eus agatai in sa puntada benidora, poita eus andai de innoi, de su Barigadu, si spostaus in sa zona de sa Trexenta de e duncas andaus a Mandas e a Mandas nc'est una domu antiga, chi est sa lolla de is ajajus, ca ant fatu unu bellu museu etnograficu e totu cantu e nosu eus andai a biri ita totu nc'est ingunis aintru. Po immoi Gràtzias Antoniu, gràtzias a totu sa comunidadi de Usachi e gràtzias a bosatrus e si bieus cun atras cosas bellas in sa puntada benidora. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamillabinti duamillabintunu, Lei regionali bintiduus duamilladixotu, artìculu bintiduus.